Oh. Siap. Inggih, suryan titiang, gustin titiang sané wénten iriki, Om Swastiastu dumun. Ratu, nembé mangkin titiang aturang ayah niki ring Banjar Tengah, Ratu, penonton ajak satak embu limang tali. Kanti tan polih genah mabalih, wow, bénjang bé, bangsa wug né tembok pura niki. Ternyata ten jeling riki gén mabalih ling Karangasem, selat tembok. Aduh, Bu, becik nak alit nyelok Hongkong, Bu. Inggih suksma niki demen atin titiang mriki ngatur ngayah, Ratu. Meli kamben aji lelima, meli uel ngaba terpal. Tiang demen dadi pragina tumbén ngigel dur aspal. Dadi né nyak-nyak panitia dija lakun panitia niki. Lén bedur aspal, Ratu, tatang batis karpet lung tebing. Nggih, misi terpal soklat, Ratu. Niki nak kéngkén misi sibak nu aspalé nekep. Kéwanten suksma tiang niki nggih, yadiastun, oh, yadiastun kaduk cara niki. Wow. Ternyata aget niki tas pamir nih, Ratu, misi kulit biu. Oh, kabel pesengkat, inggih suksma pang banget titiang niki suryan titiang Gusti titiang semeton sané wénten iriki. Duaning nembé titiang mriki ngatur ngayah suksma niki ring indik panitia. Aduh, mapayas nika dija adané bedangin napi adané? Hah? Oh, nika kajongé. Oh, Pak paling tiang sing paling. Nggih, nah nika Bu tiang kangin. Nika benehné nika. Kajongé. Wah, ada ternyata Bapak gigi nompok. Inggih suksma titiang niki ring panitia sané wénten iriki nggih. Ratu wau tuun tiang ling di mobil, oh, pragina niki nggih mapayas nika. Nyilih tongos mapayas, oh. Suruh payas icik-icik mriki tiang ke belakang. Ratu mara negak tiang di belakang tas tiang ngerendeng ke glinjing ngene. Nggih, mara tolih tiang pun tau tetangin, wow. Glinjingan misi ya bedik. Kéwanten suksma tiang ring panitia nika, indik panitia, oh, kondén tiang mapayas jaja sumping kopai. Makeneh mriki teka, oh, takuan tiang napi nggih kopai. Sing ada kopi kanggo susah. Nggih, oh. Kéwanten nika né demen tiang. Ada masih sebet tiang Ratu, mapayas yang di belakang nyaluk aman, oh, sun mapayas lacur nagih ngencah. Pak-pak tiang nagih ngencah agut pemesrung cara kanang céléng. Nggih, tiang nagih ngencah dija, tiang ngencah dini, sing ada WC dini di aspal, sing ada gitu. Terpaksa nika tiang ngencah bedauh. Tumbén jani tiang ngencah beten punyan jepun. Nggih, ngencah tiang beten punyan jepun, adé niki Bapak gek, gek ten kéngkén masih patuh. Dini ngencah beten punyan jepun kénten tiang. Bareng tiang jak Bapak nika ngencah, ya ngencah tiang, ya makecuas Bapak. Napi mawinan berpikir ring tiang, oh, adi tumbén ada nak luh ngencah majujuk gitu. Mara kebit tiang kamar tiang, Ratu, nak luh apa di bulan batas ngegembrong gitu. Ané malih siki ten kénten, bénjang-bénjang ya wénten penari ya wénten pragina, ampun ba anak-anak seliwar-seliwar ke belakang nggih. Wau terus tiang alih, oh. Wénten ajak mémé ané peran jeg takuané tiang terus. Mé, Mé, ané sik kaja to nak luh apa nak muani gitu. Masaut mémé ané kadén tiang nak luh, masautné, dak kemau, dak kemau. Sing tawang ané sik kaja to nak bencong gitu. Tiang ora bencong, tiang tan ja bencong. Nggih, tiang nak bancir. Aduh, Bu, jangan begitu, orang kita sama perempuan. Iyalah, Bu, kita sama perempuan yang beda cuma ini. Kalau itu asli, kalau ini kulit bantal sama kulit sumping isinya. Dan maan sumping mara terpaksa ganti tiang nyonyo tiang penyusunan piring nganggo dia. Ah, nggih niki gek-gek nang. Kalau boleh mau geknya minta, aduh, yang rapi dong duduknya, aduh, itu seben perit ke sisi. Nggih, saru gedé-gedé tiang. Ya dados tiang nunas niki nggih, ibu-ibu, alit-alit, bajang-bajang. Ya dadi tiang ini becik-becik ngica, becik-becik kedék, pang ten mabalap. Bedur kedék, betén kedék, kul kedék bencong. Sing tau né betén, cri, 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 cri. Aduh. Inggih mangda nénten iwang penampén ring sikian titiangé, ya. Salak Bali buah kepundung, padi Bali buah kelengkeng. Semeton sami sampunang bingung, Madé Rai barang ngelénténg. Nggih, saking kramas tiang mriki nak betegul tiang betén rapi apa kori lakun muncul. Dong kaplak wau kelepet di belakang. Oh, ten ada tali rapia, terpaksa ganti tiang tali kucit sama dia. Ange, adi Gus, Gus itu jo, aku tuh. Kanggiang menika titiang aturang pamahbah dumun nggih, benjang pungkur ya wénten karya mriki malih rereh ya titiang. Titiang nak mriki tulus subakti ngaturang ayah, ten taén. Anya, anya, dija kapesuangyang nah, Rai? Oh, mangkin dumun, ayo natu apa napi? Dija takonin bapak-bapak ija pesuang. Oh, nggih, mangkin dumun nggih takon tiang bapakné mokoh nika. Pak, Pak, dija pesuang di sisi apa di tengah? Di sisi. Di sisi pesuang. Yang di sisi pesuang mabraraknya apa tanggung jawab? Aku cap di sisi, aduh. Di sisi, Bapak. Heeh. Oh. Nah, yang itu ngoyong-ngoyong gitu malu, Rai. Angge yén kadi asapunika durus-durus nak medal Gusti Ayu. Busung maning Rai. Titiang, aduh. Saya ke Nyai. Ai, nggih, durus-durus medal. Ya, Pak, durus, Pak. Gusti Ayu. Iya. Sebelum Gusti Ayu keluar, oh, bapaknya itu sudah naksir. Bapak siapa? Yang itu loh, di atas tembok puranya itu loh. Aduh, Bapak, bodimu langsung. Kan orang itu langsung. Oh, Bapak? Ya, saya langsung ada. Apa namanya, Rai? Paralon. Paralon? Oh, paras bagus, bodi cara galon. Sing jeng itu bodi Vespa. Vespa, eh? Bodi kan gedé. Coba periksa knalpotnya pasti cenik. Sekat, Pak, knalpotnya cenik. Wah. Wow, sombong. Ada sombongnya Bapak paling cerik. Oh. Ayo, Pak Nabuh. Yo. Tarik, Mas. Ya, Bos, mana tepuk tangannya untuk mobilnya? Wah, ben mani bisa beling jane nah. Sing beling rai ngalih angsal gamel tau. Oh, belih adu, belih adu ngangsal. Engké. Sing kemu bener nih. Itu angsal. Oh, ada barang gratis. Itu ada istri. Oh, oh. Gak apa-apa, silih jebok masih patuh barang mekadu. Wéh. Em. Memang cang kan sing makatik. Ya. Aduh, Rai. Ya. Ya capek tahu. Pak, capek koné, Pak, ambil jebos air got. Jenengné air got. Biasa air putih. Ya. Ai. Kéngkén, Nina, kéngkén, kéngkén. Kenapa? Apa yang salah? Wau atuh kéné, oh, bapaknya majujuk tuh, oh. Aduh, bapak itu buang sekali. Wéh, sing buang adané. Apa tuh? Jaruh. Oh, sama ya, Rai? Iya. Inggih, Om Swastiastu. Selamat pagi. Aduh, alit-alit luar biasa, Rai, dijit padang biak keni penonton di dané tuli, Rai. Aduh. Ijo yang saé. Ten wénten ngalih saé tuni bin niki ning ayah jam 8, jam 7 ke dini Ratu sung sepi pura kan wénten. Ten wénten nak ke pura, wih, mangkin ternyata. Boleh nak jani to. Semua ibu-ibu bawa sebun, no. Sebun apa? Oh, sanggul, oh. Yang ada Rai cang syuting ya, Papa. Ah, berapa ada kobra nang? Wah, bapak itu jorok asané. Aduh, masih tuh. Iya, yang jijik, lihat, kan saya jijik ya, Pak. Masa jijik? Jijik. Heeh. Yén banget jujur. Mau, Pak, niki nggih, dumun karena tidak laku. Kalau dulu niki bayarnya luar biasa, 500.000 per malam. Ais, ais, saya bertanya kéngkén. Iya, sekarang naik lagi sedikit. Kuda, Rai? Ah, mangali majujuk. Wéh! Jenengné mangali majujuk. Duh, di mana aja harga diri cang jatuh tahu. Dah, bila jani orang mangali majujuk, dija harga diri cang. Nang dibilang, nek seksa gratis, no. Dija ada jenengné ke gosip gini. Iya loh, Mbak. Jangan salah, jangan salah. Duh, hello kali bunga cang syuting di India, tang mai tamangi. Oh, ternyata buung syuting ring India. Ah, bener, tamangi syuting apa? Napi? Ratu Joda. Oh. Inggih, Ratu Ida Dané niki adalah majikan titiang Ratu Joda. Dan titiang adalah Ratu Nungkaya. Eh, Rukaya. Oh, Rukaya. Benar, tahu. Oh. Nah, ini kan benar Rukaya, Ratu Joda, nah, ini ada, Ratu Joda, Ratu Rukaya, Maha Mangga. Pakai kaca. Sugra bunge, ada ternyata ibu ni umurnya 17. Maksudnya? Oh, baru tumbuh rambut. Tumbuh rambut. Jadi ada Jalaluddin nih. Ya. Eh, Jalal nih. Jalal. Itu Jalal nih, Rai. Iya. Yang mana? Eh, bapaknya Jalalnya nih, bapaknya. Swastiastu, Bapak. Aduh, Bapak. Ngantuk ya. Eh, nak lingsir sih, Bapak. Lingsir, oh. Kakek. Kakek. Ini bukan Jalaluddin, Gek. Nyén? Sangkuni. Nyén. Jeneng ini pilih ini Sangkutulin atau tulis-tulis. Ampura, Bapak, nika kumis tapi keset. Kan nika antu keset. Tuh. Yé, itu namanya lelawah. Kumis lelawah. Tuh, demen ati ini, ngayah, Rai. Demen ati ngayah ini, Rai. Nggih, nggih, suksma niki nggih, bénjang pungkur ya wénten karya rereh jadi bénjang nggih. Oh. Yang nak gratis. Gratis mangkin dimulai kan nak epis. Sing tadi nak ngayah tuh tulis cang bang amplop tolak cang. Masa? Tolak amplop. Uliang aduh amplop. Uliang. Kenapa ini kan jemah? Bis nih. Aduh, Rai. Iya. Capek. Tulis nak. Yang di belakang lihat gaknya di sini nggak? Pak, Pak, mriki, Pak, gratis niki nggih. Ngudiang, gratis ngudiang. Artinya mangkin ten ten. Nggak benar. Ah, nembe mriki ngaturang ayah. Mangkin ngibur nak. Ngibur. Lanang-lanang. Apa nih? Lagu Bali apa lagu? Joget dulu. Ah, joget ya? Ah, nggih. Oke. Ah, Ratu Ida Dané sané wénten iriki ring Banjar Tengah. Sapasira mangkin kayun munggah ngibing sareng Gusti Ayu Kapak Tujek polih hadiah dari panitia. Gusti Ayu Cerling Kapak Tujek itu nah? Gusti Ayu Cerling. Gusti Ayu Cerling Kapak Tubet. Iya, kalau mau mengibing sama Gusti Ayu titiang, boleh hadiah menginap gratis 3 hari 3 malam. Di mana, Rai? Di Mrajapati. Wéh! Tenang nih, sekan nak serius nak, Bek, kawan. Iya, inilah persembahan joget bumbung suling kayu. Apa nih? Nganten bung beling payu. Joget bumbung suling besi. Artinya? Nganten bung beling sing misi. Iya, tarik ya. Ayo mengibing, Rai. Nggih. Ayolah, Pak. Woi, anu mulai bapak kalau joget, aduh. Ayo, ayo, Bapak, cekengnya, bantu, makasih, makasih, ayo. Ya, ya, lu kameranya syuting ini dong. Hai. Ya, hai, tuh. Iya. Mati padidi ya. Méh. Maduk kan penonton. Ané lanang-lanang kesempatan. Bisa kebus nih. Sungguh luar biasa. Banjar Tapak Kerep jakti-jakti ngajegang adat seni lan budaya. Tepuk tangan ring Banjar Tapak Kerep makasareng sami. Inggih, Ratu Suryan titiang, Gusti titiang minab sampun uning, ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Riantukan kadi asapunika, ngiring mararapan aturang kapiodalan ring Ida Betara, ngajegang adat seni lan budaya ané makasareng sami. Punapi, Bu? Sibuk tiang nandang. Inggih. Titiang memperkenalkan diri dumun. Titiang pelawak baru, adan titiang I Dolin, keginan titiang nak menékin nyuh 5.000, apa 50, 50 tan berpikir, Pak. Wénten madan Dolin. Halo, Bro. Wih, demen atin titiang ngayah riki ring Banjar Tapak Kerep niki wau gumi sugih. Ciri-ciri gumi sugih ibu-ibu ayo mokoh-mokoh. Ampura, Bu, ampunang embit témbok malih bos. Tapi ampura, ampunang sebet titiang ngembang resep. Untuk menurunkan berat badan 1 minggu 3 kilo, aluh ubane, Bu, herbal ten wenten efek kimia. Madu angin. Nggih. Pang uning nu untuk menurunkan berat badan, madu angin. Tapi ampunang tiang beli nu penten, tiang kadén ngalih bati, bapak nu rin ngalih. Penyaliang madu sing megonggang kan di pudune turun berat badan. Bahasane barong ngono. Oh. Sing celuluk. Cok Klungkung yen di Bangli. Bangli bahasane sorot ok. Modele? Bengamak kuluknya. Bangli. Bangli. Si Bumin sini. Yang Awang. Awang di Gianyar, patuh ajak Kodia Badung bahasane tugak. Kengken. Modele meli nasi di Gianyar di Sukawati hati-hati. Mai, mai, meli nasine mai. Bene leneng. Bayangkan ben akhir Gianyar leneng jukutnya bisa trotoar. Maksudnya kengken? Maksudnya bene lenangangang. Oh, sing ngangang mesti harus pisahan itu. Pisahan. Oh, itu patuh tuh, Badung, Kodia, patuh. Patuh, patuh, bahasane tugak. Yen Tabanan kengken? Bahasane sorot ubuan. Woi. Mai alu. Kija lasang. Nyama tonyo. Sing anu berarti ane ngomong memedi tu. Oh. Tabanan. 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 Iya Negara. Sing ada lawar bebek. Lawar siap. Sing ada. Lawar celeng. Sing ada. Manane ada? Lawar artis. Kengken. Niki napi, Pak? Lawar Madonna. Niki napi, Bu? Jukut Madonna. Ada bahasanya sing ada jukut Michael Jackson ya. Maksudnya jukutnya Madonan. Itulah uniknya bagi kita orang Bali. Oh. Tepuk tangan buat kita orang Bali. Makanya jangan demen ya hari ini tuh. Srek, mari masuk, weng, au. Ayo. Mau kecok sepecalangnya ajak lu. Jat lu. Oh, sama Tony Pak Wedi yo, Kak Febri. Wih. Kak Febri ada, bro, Kak Febri bareng-bareng ayah Kak Febri. Ah. Wih, Kak Febri itu berarti di bulan Februari lekat. Ah. Kak Febri dan. Oh, yen Januari lekat. Yen. Januari Arte dan. Oh. Yen Maret lekat. Apa? Indomaret dan. Oh, mesti Indomaret, mesti Indomaret. Kalau ada srek, malam-malam, "Ih, pergi dong, Pak." Enggak, kita ngobrol, terus, Pak, terus, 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 terus. Bengamplek truk di pada jani terus. Terus, Pak, terus, terus. Mau kedos pejalannya aja dulu. Ya dulu. Oh, panitiane. Wah, amun gorilane dah dua. Oh. Ane bin besik. Men? Amun gerangi. Waduh, masih nak dikerot. Berang gitu nih. Selek, pergi dong, Pak. Nggih, udah pelai bangun tasik. Pelai bangun tasik. Kipak-kipak ini. Adil. Bah, begal nih gitu. Sing ada begal dah, Mas. Awang musim begal. Wow, bakal main teko nih gede bin besik. Pergi dong, Pak. Nggih, pelai bangun katung pergi nani. Katung nih. Tuh ada berat sing manduman. Men? Sandalnya bes-bes. Yang apa, Pak? Yang apa? Yang ini sing udah. Bukannya seret, ngayar iki demen sana sini. Woi, PKK konsumsi suksema, Ibu. Yang melincah ngayah di gumi Bali ini tumben mangkin ngayah sepanan nunas. Apa? Mula nasi mapayas, mulai snit-snit ya, tangan mulai jam 4.20 di telepon ini, seret mapayas, bener. Payas. Wah, PKK ini incak bicara dolong jitnya, wah, kadang apa jaja konen telah jaja, teka kopi konen telah kopi, teka rokok konen telah rokok, teka nasi konen telah nasi, teka Aqua, ya sudah payas, mekiri lakar tunas, Hah? Teka tukang duduk. Abesik sang nebakadar. Sepanan nunas. Bos cepat. Bos mangit bungut di kengkene mau ada picet. Masih bener ngomong-ngomong, cing ujang mungkin ya. Cing, nah di berita nih, di koran nih. Ah, wajar, wak demen ngayah menek koran, wajar jelema korupsi kan menek koran, gitu. Maksud cang sing ya gitu. Nggih. Asal ada nih kene-kene ngenah di berita berarti jelema top. Nah, hampir lah. Yang di Jakarta? Ane kene-kene. Hah? Artis selebritis ada nih. Yang dini di Banjar Tapak Kerep. Oh, selebgram. Kan tuh mesti seleb. Dia jangan jadi gede dulu. Nah, nah. Dia baca ini. Apa nih? Koran. Oh, koran nih. Bener. Wah, ada nak lempar nih. Mama nih, Bu. Ampura, Bapak Ibu sareng sami, yang tulisan peteng dan pangihin, matane seliner sih, tronton sih. Seliner, tronton. Apa, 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 plus, plus. Plus. Oh, kadang nak timpal seliner itu tronton. Oh. Makanya yang tulisan peteng sing not. Sing not. Sing not. Mana nih not? Tuh, ane ge, ane baju pink tuh not. Makanya matan yang peteng wadah dua not. Apa dia? Nak lu yang pipis. Oh, mata milih ada. Ah, mata bangsat miripnya. Ya, nak janda? Ada. Oh, ini nawas. Lu ngomong janda lah. Dasar ki ngomongan janda, aku pencengnya mau kebingan. Jadi? Oh, nah, Miang Sang Hyang Aum. Nah, begitu cang maca ci ningeh. Udah baca nah. Kéngkén? Ini semeton ini makejang madué kaset nih. Maksudnya? Ini makoran-koranan nak kanan sini ngajak Pak Dolar pelawak Bangli nih. Pang sing cang ada ngadep kanan timpal tiang ten demen gini tiang kreatif dadi pragina. Baik. Niki Dolir adin Dolare. Ci makéngkén ajak Dolar? Manyama. Manyama pang yén manyama ulahang cara semetonané dini di Banjar Kerep. Kéngkén? Cara sepit. Pun-pun bareng-bareng. Saja. Belus-belus bareng-bareng. Bener. I Dolar ni ngacang setruk. Ci ada sing bareng setruk. Benerné yén saja bener manyama, yén I Dolar setruk, ci minimal asam urat. Kéngkén? Luung. Luung kéngkén? Wah, ci sing taén muka laptop. Kéngkén? Ida Sang Suratma. Hah? Lakar ngaé drama. Bukan ngaé drama. Wow. Kéngkén tuh? Gingsir beberangkat. Gangsar beberangkat. Yudana beberangkat. Dolar persiapan. Maksud cari persiapan segar belin cini. Ci bin pidan ada rencana berangkat. Kemudian? Cang meliang pesawat. Apa? Lembu. Badé. Ci tinggal berangkat, kurenan cini tuh pikir. Cang ngempuang. Lemes nak niki cucun Mangku Tejo, lemes-lemes semua. Nah, uling Bangli yén sing lemes nak guminé dingin nak. Nah, wah nengki matané nengeng di bareng. Asan sing ke bangké-bangké juga di jelema. Nah, nah, itu. Cang ngorin unduk Dolar tugas bidang. Kéngkén? Ini bicara ci awak ke sidang. Nah. Ngomong guar-guar di panggung. Oh. Kewala stroke masih. Bang. Ci ada rencana stroke. Nyén. Cai. Cang. Bener. Yén cang rencana stroke sih sing ada. Kéngkén? Umpamané yén cang dot stroke. Hah? Ci nyak ngajin carané stroke. Yén cang ngajin sing bisa. Oh? Nyak melajah sik Dolare. Oh. Tahu bungut ci besombong. Melajah sombong kan? Aduh, Ida dané maka sareng sami niki timpal titiangé sombong. Oh, sombong. Yén ajak titiang wikan cong, aku artis selebritis. Padahal di désanipun sada nawang ukudané. Iya. Iya, inget. Pak Duedi kan dimulai berarti cang terkenal tuh. Hah? Tuh maris ci ngomong. Men yén ci ngomong kéngkén? Bukti nih. Oh. Dibi cang lali boleh cini. Iya, Mas, cangé. Désa Keramas. Pas. Banjar dia. Pas. Umah ci daden jalan. Pas. Ada umah matingkat telu. 12 ica dua orang. Ini nang ide sumbangan. Di sampingnya ada bedeng-bedeng kan tuh umah ci. Bangsek ci. Tadi gitu-gitu tuturan. Jakti ya tuh, Ida dané umahipun ini matingkat telu mangda tuning. Si duur rumah tabuan. Kéné kali sasuah. Kéné macele. Wuh. Anuan yang penting hidup tuh nih. Lu pemelali yang mulia sini. Nah, nah. Ada bapak kini Jumat yang metakon ke bapak kini. Apa orang apa? Pak, Pak, eh, Pak. Pak. Biar nggak mau nasi pasir, yang penting sama papa. Yang di memek len. Engken. Mama. Tapi dan me ngajak sama mitra dadong. Lekat bapak karena mama ada. Mama. Mama. Oh. Makanya jedek itu bin jelek jeneng memeh cang bin ya. Nyén. Memeh. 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 Tuh bocah metakon ke bapak kini. Inggih ya. Pak, Pak, di sanggar ada. Oh. Masaut bapak kini. Apa orang? Ampura, Pak, tiang ten kenal madan di sanggar. Oh. Tuh orang ibu ni artis selebritis. Bapak cini cuma sing nawang ukuran cini. Sebenarnya ci yang sing nawang cang. Kéngkén? Makanya ci makéngkén ngajak cang. Matimpal. Pebedikin ngalih timpal. Peliunin ngalih nyameng. Kéngkén? Makanya nak wikan ngraosang 1000 teman sangatlah sedikit, satu musuh sangatlah banyak. Wih. Makanya ci makéngkén ngajak cang. Matimpal. Matimpal tuh matimpal longan menyameng. Yén menyameng kéngkén? Wah, makanya yén ci melali ke Keramas ampura Ida dané pet Pradé Lintang ke Gianyar ampunang nak keneng sanggar sing ada nak uning. Di tiang keluarga tiang itu keluarga Cina. Kéngkén? Yén keluarga Cina ada istilahnya marga. Marga. Marga Lin, marga Ying, marga Ming. Yén si tiangnya Soroh. Soroh, eh? Soroh Debagus, Soroh Nak Agung, Soroh Pasek, Soroh Arya, yén tiang Soroh Tuka. Makanya yén nakonan cang di Keramas di itu di Tuka takonan gila memang mati bin mani nawang. Oh. Ada di jumahnya? Di Tuka. Papan cini? Pan Tuka. Mémén cini? Mén Tuka. Dadong cini? Dong Tuka. Pekak cini? Tat Tuka. Wadi kemas. Wéh, cang nakonan atan cini jumah. Di Tuka. Men papan cini? Pan Tuka. Mémén cini? Mén Tuka. Dadong cini? Dong Tuka. Pekak cini? Oh. Tuka. Bunguté kéwang ngomong pekak Tuka. Oh, bunguté sing dadi aji. Sing dadi ajaib. Apin kéné aja potong aja, cang nak éran kéné, Ji. Oh, kan pragat éran wajar lah, Pak, nak uling Bangli kan éran aja uling Gianyar. Nah, Bangli masuk, Anda memasuki Kabupaten Bangli belen bunyinya. Kéngkén? Cret nong, cret nong. Gumi sejuk, gumi sejuk. Sayongan gumi. Gumi sejuk, sayongan. Lalu ci pragat érang, ayo jajak pragat érang kan ci. Yén di Gianyar gumi sugih. Sugih. Mula, oh, gumi seni, gumi sugih. Sugih. Menah bén telu nganten. Tapi pribadi-pribadi omongan ci. Lu kéngkén kenyataan, kéngkén, kéngkén, ha? Ci nyajak. Pribadi mula kenyataan pas ping telu ci nganten. Maksudnya kéngkén? Maksudnya kéngkén? Oh. Memang ping telu ci nganten. Tapi cang ping telu nganten apa urusannya ajak ci? Kéngkén? Ini orang cang nyangkutin sing. Dadi? Sing. Ada kurenan timpal lama. Aja nih. Sing dadi. Pas ping telu ci nganten berarti yén cai ngalih kurenan, yén sing nganggon guna-guna, nganggon pis rejuna, sing itu sing mungkin lah kurenan telu. Oh. Yo kéngkén? Otak nak cucun balian kan amun tuh kan. Guna-guna, pis rejuna. Da jadi ini ngomong kéto gumi pemaju dini. Kéngkén? Ci nawang guna-guna. Hai. Nawang pis rejuna. Hai. Nah, pis rejuna to pis bolong. Ngisi gambaran rejuna. Bener. To nglek-lek apa pis bolong? Beliang motor sing dadi, beliang bas sing dadi. Jani gumi pemaju sing perlu ngaba pis rejuna. Mana né perlu? Rejuna ngaba pipis baru perlu. Wih, makanya ada cangé nggih tepuk tangan. Biasanya demen biasanya kita andang cangé. Adan cini. Oh, Sangar. Sangar itu kan nama panggilan. Panggilan. Lengkap nih dari ini tahu? Apa? Misi Juno nih. Coba gabung ah. Sangar. Juno. Nyén. Cang. Makanya dia jadi lupa nih dah, lu yang senyak lu. Wih. Bas telu ci ngubah bungut apa bang ci ngamah? Dagdag. Apa bang ngamah kurenane nasi? Men tekan nasi nih? Bas. Tekan bas nih? Beli. Dija ngalih pipis. Tunggu jang ci keberatan, jangan ngubuh sih keberatan. Wih. Oh. Biasane kucit ubuh. Hah? Di gedene tadi celeng ada adep. Di bungut ubuh sik lu jaba pete-pete nggih. Ada kan ukuran cini, ci ngalih kurenan berarti sing bisa tiang telu ngamah doang nak lo besik sing ada nak miangan. Baik. Carane aluh. Kéngkén? Alih kurenan cepokan telu belingan belingan telu. Wih. Pukul angka gede pasangnya kéngkén angka miangan. Kono mejaguran pasangnya mah palu. Oh. Ini kan dekat panaknya si barengan. Kono nyajak kan di balai daja ke balai delon mesiat ngelin panaknya. Weh. Oh, dia melipat kan. Dia melipat kan. Itu caranya. Oh, apa bencaran? Wih, dasar ngalih nak lo telu. Telu. Bibit, bébét, bobot. Bibit, bébét, bobot. Oh, yén tiang ampura nak anak matre di namoni, yén sing man megaé kurenan di kantoran gitu lah, di tega-tega sing kanggo tuh. Oh, di kantoran. Ini yang matre dia bawa ampura. Di tega-tega aja, wih. Oh, di kantor. Ini yang kurenannya. Oh, iya. Yang pertama. Sing an megaé ini aja yang sing kanggo berarti di Wah, matre. Kantoran lah artinya, yang pertama kantor Samsat. Oh, yang kedua? Kantor pajak. Ada ketiga? Kantor DPR. Wih. Sadenan suud sih dadi pragina. Kemudian? Cuma ngoyong ayen kurenane. Nah? Tinggal makan, tidur, majangkut. Makan, tidur, majangkut. Banding ci begadang, kuren ci jumah begadang itu. Men yén cang sing ngigel ben nani panak cange apa mau? Punya kurenane megaé di basah-basah. Bukan di basah, megaé metakon aja megaé apa itu? Megaé apa itu? Medagang es. Hah? Itu yang salah, yang tidak pernah melihat wanita dari segi pekerjaan, Bu, ampura tuh. Nah, lo kan dirasa dia megaé apa ben megaé sangat mulia. Kéngkén? Karena seorang wanita ada nak ngugungan.